El hombre no muere de viejo, el hombre muere porque pierde la esperanza de una razón para vivir. No hay playa como esta. Yo llegué a los 13 años, tengo 55. Puedes soñar, lo puedes lograr. Es así, es así. Sí, solo es perseverancia, paciencia, constancia. No saben lo que significa estar rodeado de tantas combis, no saben lo que la amamos y lo que deseamos ya tenerla para empezar a rodar. Y tú, Daniela, con el talento más lindo que hemos conocido y visto aquí en Cuyagua, demasiado hermoso tu talento. ¡Nos salió paseíto! Hay mucha bulla, las tortugas no eso van bien, pues, porque... Dejando un recuerdo aquí porque Cuyagua marcó nuestras vidas. Así que cuando vengan, por favor, nos mandan una foto. Bienvenidos a nuestro canal. Somos Vanessa y Erian. Deseamos que disfrutes este nuevo destino y que vayas muy pronto. Hola, mi Catibella. Por supuesto que en este viaje nos paramos en Maitana, parada obligatoria para nosotros y muchos viajeros en Venezuela. Unos para comer, otros para darnos ese abrazo de reencuentro. Ese abrazo que da formalmente el inicio a un maravilloso viaje. Maitana está ubicada en el kilómetro 28 de la carretera regional del centro entre Miranda y Aragua. Famosa por sus areperas, ofrece desayunos y almuerzos tradicionales como pelúa, pernil y variedad de quesos. Además de funcionar como punto de descanso. Cuenta con estaciones de servicio y es reconocida por su calidad y buena atención. Bienvenidos a la carretera Henry Pittier, gestionada por Imparques. Es un punto crucial para la conservación de ecosistemas marino-costeros y de montaña. La carretera Ocumare de la Costa, que atraviesa el Parque Nacional Henry Pittier en Venezuela, fue construida entre 1910 y los años 20 bajo el gobierno de Juan Vicente Gómez, utilizando mano de obra forzada de miles de presos políticos y comunes en condiciones extremas. Esta vía es clave para conectar Maracay con el mar. Es la principal ruta turística para acceder a Cata, Cuyagua y La Ciénaga. El Parque Nacional Henry Pittier, creado en 1937, es una extensa área protegida entre Aragua y Carabobo, reconocida por su enorme biodiversidad, incluyendo el 40% de las aves del país. Ofrece una combinación única de selva nublada, bosques y playas caribeñas como Cata y Choroní. Alberga una inmensa variedad de fauna y flora, siendo un paraíso para el avistamiento de aves y el ecoturismo. Es una vía de montaña estrecha que requiere mucha precaución. Sinceramente, yo no podía despegarme de la ventana disfrutando de la biodiversidad que hay en este parque. Todo tan silvestre y exótico a la vez. Unas hojas enormes, matas que adornan y abrazan a los árboles que llegan tan altos que parece que tocan el cielo. Uf, árboles tan majestuosos con las raíces más exuberantes que mis ojos hayan visto. Miren esta belleza aquí en la capilla de la Virgen del Carmen, en plena Costa de Oro. El municipio Ocumare de la Costa de Oro es una región costera y turística del estado Aragua, conocida por sus playas como Bahía de Cata, Cuyagua y El Playón, fundado en 1653. Este paraíso caribeño destaca por su producción de cacao, la pesca y la vibrante actividad turística dentro del Parque Nacional Henry Pittier.
sola, aquí electrizada, de la emoción. El costo para entrar a Cuyagua es de $5. Puedes cancelar en divisas o en bolívares. Bienvenidos al paraíso. Las ganas de quitarme la sandalia en 3, 2, 1 y sentir esto. Uf, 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 uf. Ay, qué rico, Dios mío, gracias. Aquí está, vamos a empezar a sacar las cosas para montar la carpa aquí bajo este toldo, luego guindar la hamaca y ya después le mostramos el resultado final. Aquí estamos nosotros, mi tío, los vecinos, me encanta. Primer día llegando, viernes a Cuyagua y ya así nos va a despedir este sol precioso. Chao gordo, hasta mañana, te amo, te voy a extrañar horrible. Y bueno, ya aquí terminado el proceso. Nuestra carpa, la de mi tío, miren, todo listo, ya casi todo listo. Nuestro campamento, llegamos el viernes en la noche. Mira, aquí está esta mansión de Katy Jesús. Mira qué belleza de carpa, es enorme. Mañana en la mañana se las muestro mejor. Aquí está Gaby y Diego, aquí está mi tío y aquí está nuestra carpa tour. Ay no, miren qué belleza. Bienvenidos a Cuyagua. Hay una brisa que no les quiero ni decir. Tengo el micrófono, ojalá se escuche. Aquí está nuestra carpa con nuestro atrapasueño hermoso que no puede faltar en los viajes. Y quiero decir la brisa que hay. Yo creo que esto a lo mejor no se va a escuchar, tengo el micrófono, pero está una brisa fuertísima, divina. Ahí está nuestra lámpara, nuestro atrapasueño y aquí está la carpa. Mírenla de lejos. Allá están los muchachos y allá está la cocina. Miren qué belleza, ya se ve. Unas personas tienen unas extensiones de luces, su chinchorro, qué belleza. Mañana les mostramos mejor todo. Miren, aquí estamos calentando la parrilla, la salsa de pasta italiana que hice, nuestra palmera, la bolsa de basura. Aquí está, colocamos este toldo con la camioneta y estos que alquilamos acá para poder cocinar. Mira, ahí están las carpas, aquí están las camionetas, el toldo y por favor miren esta belleza de Gaby y Diego. Este pareo con una mandala ideal para esta ocasión en Cuyagua, este evento de combi, hippie y buena vibra que hay. Aquí está todo y ya, aquí esperando la pasta. Ay, aún no me creo que estoy aquí en Cuyagua de noche con esta brisa. Creo que no se está escuchando nada, pero tenía que intentarlo. A la orilla del mar. ¡Ay, qué rico! ¡Qué bella eres, Venezuela! Dios mío, qué rico. Ay, yo creo que con esta luz se ve mejor. Aquí a la orilla del mar, viendo para allá. Vamos a ver si nos acercamos ahora a ver las combi o mañana con la luz del sol. Qué divino. Ya cenados, comimos pasta y disfrutando de esta energía que solamente el mar y la playa te puede dar. Miren, así quedó nuestra carpa en la primera noche. Lamparita arriba, almohadas debajo del edredón, otra almohada, allá
utensilios personales. Aquí las cositas ya preparadas para irnos ahora a bañar en el río. Y aquí están los bolsos de la playa, cholas, bolsas y nuestra bandera de Venezuela. Ahora sí, listos para dormir. Buenos días. Gracias a Dios, después como, sí, tipo 4 de la mañana, 5 de la mañana, paró un poquito la brisa y pudimos dormir relajados. Aquí está nuestra carpa, ya como de todo adentro, cama tendida con almohadas abajo para que no se llenen de arena y todo listo para la playa. Salud, feliz día, feliz y bendecido día. Buenos días, Venezuela. Te habla tu hijo Víctor Magallanes. Venezuela es mi segunda madre. Entonces, en este día de hoy, este humilde servidor, el señor Víctor Magallanes, tiene el honor de presentar una de sus tantas poesías a la naturaleza. Entonces, esta poesía lleva por título Rancho Grande es la cuna de oro del Parque Henry Pitiel de Venezuela. Bajo las cornisas de las nubes que hacen murallas y torres, desde Ocumari hasta Choroní, se levantan los filos de la cordillera de la costa, sus acantilados, sus farallones, sus precipicios y sus purísimas bahías que pulen desde hace siglos las olas del mar Caribe. El ardimiento del trópico marino limpia de toda mácula el blanco interminable del borde inconstante de Venezuela. Después de desayunar, nos vinimos al río a echarnos un baño. Está divina, transparente, hay muchos peces. Déjame ver si puedo grabar los peces. Ay, qué rico, de verdad qué rico. Ahorita les vamos a mostrar las combi, que está el evento y está demasiado delicioso, la vibra está espectacular. Miren qué delicia de río, aquí en Cuyagua. Ay, qué rico. ¿Qué tal está el río? Divino, ¿verdad? Sí, le voy a poder mostrar los pececitos. Mírenlos, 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 qué bello. Ay, mire, qué bellos. Hola, amiguito. Cuyagua es un pintoresco pueblo costero y playa en el estado Aragua, famoso por sus olas intensas ideales para surfear. Tiene un ambiente bohemio popular entre jóvenes y campistas. Ofrece una mezcla de exuberante naturaleza, incluyendo el río Cuyagua, junto con una rica herencia cultural y producción de cacao. Se encuentra en Ocumare de la Costa de Oro, Aragua, reconocido como un paraíso natural donde el río se encuentra con el mar. Es un destino principal para acampar, reconocido por su ambiente relajado y mágico. Es un lugar para la conexión con la naturaleza y la cultura local. Babylon fade, but the truth stays strong. Urban music carry we along. Africa calling, we
alucinando con estos bolsos por amor a Cristo. Están en 2 por $10. O sea, estoy pero alucinando. Zion in our heart where we belong. Qué bendición estar presentes en el campamento Cuyagua Walks 2026, Travesía Combi Venezuela, celebrando el Día Mundial de la Combi el 8 de marzo. Con lo que amamos nosotros las combi y queremos una, estábamos como niños en juguetería alucinando. En estas fechas se organizan eventos, concentraciones y caravanas en diversos países como México, Venezuela y Argentina para mostrar los modelos clásicos. La combi es una furgoneta icónica, lanzada en 1950, famosa por su versatilidad, uso como transporte público, vehículo de carga y símbolo cultural. En Latinoamérica, el término define a camionetas de pasajeros o transporte compartido. El estilo de vida van life en combi combina libertad, minimalismo y aventura, transformando una furgoneta clásica en un hogar rodante. Implica vivir de manera más sencilla, disfrutando del paisaje a velocidad lenta, con espacio reducido que fomenta el orden y la conexión con la naturaleza, aunque requiere paciencia y habilidades de mecánica básica. La combi atrae a gente curiosa, facilitando la conexión con otros viajeros y locales, convirtiéndose a menudo en una forma de vida nómada. La camperización incluye convertir asientos en cama, uso de soluciones inteligentes de almacenamiento y a menudo sistemas eléctricos sencillos, maximizando cada espacio pequeño. Feliz, voy caminando y me encuentro al artista que tiene este choker que desde que lo vi me enamoré, y además que las cosas que hace son magníficas. Es una pintora increíble, o sea, desde que yo he visto los puesticos conecté demasiado con el de Daniela. Daniela, de verdad te quiero felicitar, qué belleza y qué lindo que hagas todo esto, porque para uno es un honor tener tu obra de arte en nosotros. ¿Qué te inspira a pintar a ti? Y también, ¿qué significa para ti que te conocí estar en Cuyagua viviendo, como ellos dicen, pura vida? ¿Qué significa para ti? Mira, la vida totalmente, la vida bonita, la naturaleza, los animales, todo esto es lo que me inspira. La playa, la vida de mar, todas estas cosas es lo que me inspira a pintar. Y bueno, es que la gente siempre se lleve algo bonito, algo que te llene, que te haga ver algo bonito siempre, ¿me entiendes? Qué lindo, Dani, en serio, y que Dios bendiga tu propósito, todos tus sueños se cumplan. Nivel de lujo de las carpas, pero esto que está aquí es como para cocinar, entonces la brisa no te afecta, tienen ahí toda su cocina y todo. No lo voy a grabar de cerca porque está una familia demasiado relajada para interrumpirlo, pero qué belleza y qué nivel. La vibra que hay aquí es demasiado hermosa. Mira, aquí está todo el grupo. Allá está Erian y el grupo con el que estamos. Dejamos las cosas acá. La arena está demasiado divina. Demasiado divina. Y el mar está que ahorita nos metimos rico. O sea, hay algunas piedras para entrar, pero ya después que pasas las piedras, ¡uf! Espectacular. Ahorita sencillamente lo que hicimos fue soltar los teléfonos y ponernos a disfrutar. Fue demasiado exquisito. Porque donde estábamos acampando, al frente, el oleaje es un poco fuerte porque hay como mar de fondo ahorita, nos dijeron. Entonces como que no es muy recomendable estar ahí ahorita. O sea, bañarse pues. Ay, miren lo que tengo puesto. Nos trae recuerdos nuestra bebé. Esta fue nuestra primera creación en Creaciones Mi Ruta Segura. Síganos, aquí les va a aparecer.
en Instagram, y estas fueron nuestras primeras bebés, nuestras faldas pareo, porque obviamente sirve como pareo y también como falda, que no solo para usar en la playa, también con zapatos y todo. Vean nuestro Instagram para que vea todas las formas de utilizarla. Si estás aquí escuchando ahorita este mensaje y llegaste a usar nuestras faldas pareo, escríbenos un DM por Creaciones Mi Ruta Segura para leerte. Miren qué cuchi las faldas de Creaciones Mi Ruta Segura, ¿ves? Sencilla, la pones así y queda súper, súper relax. La arena es magia. Esta de aquí de Cuyagua y cualquier playa. Por eso es que hay que respetarla y valorarla tanto. Ay, Dios mío, la suavidad de esto. Si ya existiera en YouTube la aplicación para que pudieran sentir esta suavidad, como calientica. Me pongo filosófica, pero literal cada vez que hago esto y la suelto así, siento que es como el tiempo que Dios aquí nos da en este plano. Como que tenemos el propósito de nuestras vidas en nuestras manos y solo nosotros decidimos cómo se va, cómo lo aprovechamos. Ya me puse filosófica. Puede ser la sensación acá. Tantas vainas que uno pasa en esta vida. Tantas experiencias. Y de repente, de la nada, tienes algo en tus manos y de la nada se te va, como el tiempo, de la nada. Allá, por allá, es que estamos nosotros acampando, o sea, caminamos todo esto, pasamos el río y nos vinimos acá para este spot tan divino. Este es el río que cruzamos ahorita. O sea, hacia allá está el camping, todo lo de las combis, y acá, para acá atravesamos este pedacito de río y allá es donde estábamos, allá que estaba solito y nos pudimos meter. Tío, ¿qué te ha parecido, mejor dicho, la experiencia en Cuyagua hasta el momento? ¿Qué te ha parecido la experiencia en Cuyagua hasta el momento? Lo he pasado maravillosamente bien. ¿La has pasado maravillosamente bien? Bueno, esta parte que estoy conociendo sí no la había conocido. ¿Y te gusta? Ajá. Y ahorita que viste, que ¿dónde te gusta más acampar? ¿Acá, abajo de los cocoteros o dónde estamos? Estamos tranquilos. ¿Te gusta dónde estamos? No, y nosotros aquí fascinados porque amamos las combis, lo saben. Y viene mi tío y nos dice que, bueno, esto en su época era casi que como comer arroz en Venezuela. O sea, todo el tiempo, a cada rato. ¿Qué opinas de las combi, tío? Sabes que a nosotros nos vuelven locos. ¿Qué opinas tú de las combi? Me trae mucho recuerdo a mí cuando yo era chamo, hablando con mi tenía 15, 14 años, nosotros éramos scouts. Y ahí en esa camioneta salíamos de la ciudad a acampar, pues. En agua. Era medio de transporte de nosotros. Por eso es que Erian salió así de aventurero, tío, y tiene ese espíritu ahí que le vuelven locos las combi, por tanto. ¿Y qué significa para ti, tío, pura vida? Pura vida, ¿qué significa para ti? Pura vida es vivir. ¿Vivir cómo? Vivir la vida. ¿De qué manera? A la manera que la siempre he vivido yo. ¿Cómo? Un poquito aventurando y un poquito siempre responsable conmigo mismo. Así es que, señores, damas y caballeros, señoritas y señoritos, esta ha sido la entrevista para mi tío. Y ahora tengo puesta estas que sí están disponibles. Síguenos acá abajo en Creaciones Mi Ruta Segura, están estas, mira. Las pueden usar así, con la abertura de lado, o también hay clientas que la compran y la usan con la abertura así de frente. Y entonces hay momentos que hasta uno camina y parece un pantalón. Yo porque me gusta así alta, pero también la puedes usar a la cadera. Hay unas que le gusta que les quede larga. A mí me gusta que se vea un poco como más arriba del tobillo. Pero miren,
Libertad absoluta, estamos a la orden. Escríbenos en Creaciones Mi Ruta Segura al DM o a nuestro WhatsApp y te enviamos los estampados disponibles para que las disfrutes. Esto es lo que les digo, qué belleza. Miren esta comodidad para cocinar, o sea, aquí no se te apaga la llama ni fácil ni nada, y mira qué lindo, además que se ve todo tan cute, se ve bellísimo. Qué lindo, ¿vale? Qué lindo organizarse así y ya, y después ir comprando cada vez más y más cosas para estar más y más cómodo. Aunque de las dos formas es rico. ¿Qué opinas tú? Mire, otros modelos de cocina, esta que acabo de mostrarles y esta verde así, miren qué linda. Me encanta. Y la carpa que estábamos viendo, Ariana y yo, qué bonito, porque se ve así como un cuarto demasiado rico. Con una brisa riquísima después del atardecer, se viene esta brisa espectacular, ya bañada. Ahorita vamos a comer unas hamburguesas que trajo Jesús de Dorado Tours, unas de carne y unas de pescado, que yo no sé si es que después del atardecer me acabo de bañar, relajar aún más de estar aquí en Cuyagua, y bueno, después de vainas que a uno le vienen a la mente, preocupaciones de trabajo, cosas, pero me vino a la mente algo demasiado rico. No sé si rico, pero sí rico para mí. Y es que he estado viendo aquí en Cuyagua muchas cosas de que como que es pura vida. Pura vida, todo es pura vida Cuyagua. Y creo que lo que puedo reflexionar que pura vida Cuyagua es en realidad vivir más ese presente. Y no así como dicen 10.000 filósofos o podcast de vive el presente, no sé qué, sino desde un sentido súper profundo, en el sentido de aprender a soltar ese pasado que me entristece, que atormenta, y así como a mí me pasa, a lo mejor a ti también, y ese futuro que angustia, ¿sabes? Porque uno siempre se está preocupando por el futuro, por cualquier cosa, a nivel personal, de trabajo, todo. Y creo que después de ver tantos carteles de Cuyagua, de pura vida, siento que eso es para mí pura vida, es vivir ese presente y soltar ese pasado que atormenta, entristece, y un futuro que angustia, y vivir más el presente, o sea, disfrutarlo de verdad. Y aunque parezca que ya, en realidad todavía me cuesta a veces, estoy aquí y por lo menos es un lugar maravilloso, pero estoy pensando en otra cosa, y creo que se trata de eso, de aprender a vivir más en la esencia de pura vida, pero desde el ser, de verdad que sí. Miren aquí a mi príncipe, a Arián, y de paso el productor de los videos, porque ustedes me ven aquí hablando como una loca, pero el que hace la magia y la producción es mi príncipe. Salud, mi amor. ¿Cómo la está pasando Dorado Tours aquí en Cuyagua? Brutal. ¿Cómo te sientes, Katy? Feliz. Estás celebrando tu nueva vuelta al sol. ¡Qué bendición, Katy! Demasiado feliz. En un lugar mágico, rodeado con gente mágica, comida mágica. Las hamburguesas están demasiado brutales. Divino, de verdad. Qué ricura. En el mejor país del mundo. En el mejor país del mundo, en una tierra bendita, tierra de gracia. Amén. Sin duda. Digo Venezuela, carajo.
Y tú, Daniela, con el talento más lindo que hemos conocido y visto aquí en Cuyagua, demasiado hermoso tu talento. En Cuyagua, como a las 12 de la madrugada, qué rico, disfrutando lo que es la verdadera pura vida. Una eternidad más tarde. Feliz y bendecido día con este amanecer tan hermoso y tan mágico que nos permite vivir Dios el día de hoy, a todos los que estamos acá. Ay, qué rico vivir la vida así. Y generalmente la podemos vivir así cuando hacemos estos escapes. Tío, buenos días. ¿Cómo amaneciste? Tan bello, te amo. ¿A dónde va a inventar mi productor estrella? Vas a inspirarte para después hacer esas tomas y esos programas que nos dejan a todos alucinando, mi vida. Eso es lo que vas a hacer, ¿verdad? Vas a buscar inspiración de la Pachamama. Aquí presente. Mira, nos vinimos al otro extremo de Cuyagua. Miren esta vibra aquí. Ahí viene Katy Jesús, nuestros amados de Dorado Tours, tan bello. Y allá está el otro extremo, miren qué bello. Vanessa y Álvaro por este regalo. Qué momento tan rico e inolvidable para nosotros. Son súper aventureros. Qué inmenso placer conocerlos en este viaje. Por más aventuras juntos y que Dios los bendiga siempre. Donde nos acabamos de montar, viene mi clineja fucsia, por amor a Cristo. ¡Qué nivel! Mi tocaya, disfrutando de Cuyagua. Demasiado agradecidos en esta oportunidad, en este viaje tan bonito e inolvidable con el señor Víctor, porque de verdad 100% recomendado, porque mira, la atención súper linda, los apoya con la mesa, con el toldo, con las sillas, si necesitan el baño, agua, hielo, el servicio es demasiado espectacular. ¿Cuánto tiempo tiene trabajando aquí en Cuyagua prestando este servicio tan maravilloso? Aquí yo tengo 12 años. 12 años. La mujer mía sí es de aquí. Okay. Ella sí nació aquí con su padre. Pues. ¿Y le apasiona el trabajo que hace? ¿Le gusta atender al público? ¿Usted lo disfruta? Sí, claro. Me gusta ya ver con el público bien para que ellos vuelvan a venir, pues. Okay. Porque si no los tratan mal, ellos no van a ir más nunca. Por favor, dígales a ellos, invítelos para que vengan a Cuyagua y denles su número de teléfono para que lo contacten directamente. Bueno, cuando quieran venir para Cuyagua, el número mío es en 0424-341-8185. Aquí los atendemos bien, con decencia, los cuidamos. Cualquier cosa que necesiten, bueno, aquí tenemos de todo. Tenemos el baño, las duchas. Entonces aquí tenemos de todo, pues. Muchas gracias. De verdad, muchísimas gracias. Que Dios lo bendiga, su labor y a toda su familia. Gracias.
llamo Andrés, soy de Choroní. Mi apellido es Arteaga. Esto fue inspirado gracias a un señor que se llama Paracoto, que era el que sembraba aquí antes. Pero cuando él falleció, pues yo simplemente tomé el mando del reino de los cocos, así le digo yo. Wow. Y bueno, yo era el general del señor de los cocos, pero cuando él falleció, bueno, el general se convirtió en el rey de los cocos. ¿Qué es lo que hace? ¿Cuál es tu intención cuando las trasplantas? Mi intención cuando la trasplanto a la orilla de la playa es porque quiero que la corteza terrestre de la superficie se fortalezca con las raíces y evite que se hunda la playa, ¿entiendes? Qué bonito. ¿Ve? Y la otra es que cuando están grandes sirve para aves, pájaros, y la otra, cuando echa el fruto, sirve para los humanos y para no humanos. Exactamente. Se saca sombra, aceite de coco, se da sombra, se hace cocada, se bebe agua, se hace besito, con las fibras se hacen cosas. El coco yo lo escogí porque pienso que viene hasta de otro mundo. Y también vimos que tienes uva de playa. Uva de playa, sí, porque yo me quiero concentrar en plantas tropicales, plantas que puedan aguantar pues la sequía, el tiempo. Perfecto. Y por eso me especializo en coco, almendrón, uva de playa. Busco plantas que aguanten el cambio climático, pues veo lo más que pueda. Okay. Por ejemplo, el limón aguanta mucho sol, la guayaba, la guanábana, el tamarindo. El almendrón, hasta yaidrumo, ese le gusta a los perezas. También, ajá. No solamente eso. Y si puedes ver, mira, pues esta es prueba de que la fórmula que preparo del abono es 100% certificado, pues porque mira, aquí hay lechosa, ¿viste? Wow. Hay tomate, Qué bendición, Andrés. ¿Y en tu hogar desde hace cuánto tiempo vives acá? Yo 6 años aquí. 6 años. Pero 2 años fui trabajador porque a mí me trajeron, porque me contrataron para un trabajo. Okay. De Choroní. Okay. Y hoy firmé un contrato de 2 años. ¿Qué significa para ti Cuyagua y estar así en esa sintonía pura vida? Bueno, Cuyagua representa para mí que cuando yo llegué aquí descubrí el propósito para vivir. ¿Cuál es ese propósito? Lo que ven alrededor, pues conseguí un sitio para vivir primero, como todo ser humano. Ajá. Y conseguí un espacio donde yo puedo dedicarme a lo que me gusta, que es sembrar. Y aparte de eso, creo que yo obtuve lo que todo ser humano quiere conseguir, que es ser feliz, ¿no? Conseguí un sitio cómodo y dedicarte a lo que en realidad te gusta, sin importarte si ganas o no ganas. Solo sé que me gusta esto y listo. Tenemos una guanábana porque está creciendo, yo la cuido mucho, la lavo con la manguera para que crezca. Por aquí tenemos 2 más, ¡Qué belleza, vale! ¡Qué belleza! Están las 2, Están las 2, Ay, Andrés. Esta es mi habitación, pueden ver, no hay problema. Como no tengo nada que esconder, vamos a prender la luz. Huele divino. Esta es mi habitación, yo quito el colchón porque tengo gatos, pues Ay, me encanta. Y tal, entonces para que no se me monten en mi colchón. Tú vives aquí feliz, la esencia de la felicidad es lo simple. Sí, sencillo. Tal cual. Sencillo, sí, claro, no necesita tener lujos ni nada de eso. El hombre no muere de viejo, el hombre muere porque pierde la esperanza de una razón para vivir, de hacer, Ay, no, me hiciste llorar, Stefana. Ve, y entonces ahí es donde muere, pero mientras tú tengas una razón para vivir, mi razón para vivir, no, mis habilidades se las voy a dar a todos. Exactamente. Y gratis, ¿entiendes? Exacto. Y sabes qué, y lo que falta, porque el camino que te viene es lleno de bendiciones por tu propósito. Ya vas a ver que todo lo que te viene es un camino de bendiciones, Andrés. No, yo no sabía, de verdad. Pues, de verdad que qué belleza. Pura vida, bueno, pura vida está relajado para mí, relajado así como estamos aquí nosotros tres con tu pareja, el men,
no estamos pendientes de lo que nos están a nuestro alrededor, sino pura vida. Relax. En Costa Rica es buenos días. Sí, pero aquí en Venezuela es el hijo del amigo Manuel. Ay, la mejor belleza, vibra para qué todos. alegría. La mejor vibra, hermano. Sí. Qué causalidad. Mira, hermano, mira, no hay playa como esta. Yo llegué a los 13 años, tengo 55, imagínate. El que en llega Cuyagua. se va. Llegué sin nadie y de tantos años soy parte del pueblo. Así es bonito. Como Cuyagua no hay. Vengan a Cuyagua. Ay, gracias, qué linda causalidad. No saben lo que significa estar rodeado de tantas combis, no saben lo que la amamos y lo que deseamos ya tenerla para empezar a rodar, vivir experiencia, hacer ruta como dice. Por favor, sea tan linda de Dios que nos haya puesto en nuestro camino. Nosotros, mira, aparte de que queremos comprar los inciensos, o sea, la vibra que tiene, nos acaba de decir que acabas de llegar a hacer ruta por 9 países. ¿Qué tal te fue? ¿Cuáles fuiste? El primer país fue Brasil, después Perú, después Ecuador, después Colombia, después volví para Perú, de ahí pasé a Bolivia, de Bolivia estuve en Paraguay, de Paraguay me fui a Argentina, de Argentina a Uruguay y en Uruguay empecé a subir otra vez por Brasil. Y eso salí en el 2016 y regresé el año pasado. Noelia, ¿y con quién hiciste la ruta? Con Dios. ¡Qué bella, por amor a Cristo! ¿Y cómo te sentiste? ¿Lo tenías planeando desde hace mucho tiempo? ¿Fue algo que se te dio así imprevisto? Mira, no, fue algo imprevisto. Compré mi combi en Mérida, porque soy de Mérida, y compré mi combi en Mérida, y bueno, de niña siempre viajé con mis papás, pero sola sí nunca había viajado con mis parejas aquí en Venezuela, qué sé yo, pero sola salí con mi hermanita los primeros 4 meses, mi hermana más jovencita, Mariana, que está en Mérida, y de allí, mira, la ruta se fue dando, nunca tuve planes, y siempre digo que mi plan es que no hay plan. Yo vine para acá por unos días y me puedo quedar un mes. No, porque vivo de lo que hago, de mis inciensos, de mis artesanías. Entonces, pues, si consigo un lugar que está lindo, que me gusta, me quedo. Tú no sabes lo que nos acabas de inspirar. Nosotros, como decíamos hacer eso, tú misma haces tus inciensos y todo. Todo lo hago yo, sí, mira. Aprendí en la isla de Florianópolis, Brasil. Y bueno, mira, los aprendí a hacer, los hago con madera y bueno, aparte vendo también pulseras, llaveros, collares, todo aprendí en el camino. Yo no soy artesana. Qué mejor compañía que con Dios. Sí, con Dios. Y esta es mi casita, aquí tengo mi cama, mi cocina, mi bombona de gas también. ¡Qué bonito te quedó! Sí, todo muy artesanal. Pero todo no, muy y esto así de colores sí, salpicados. Con un cepillo de dientes, le hice tan bella, Dios mío. Y bueno, ya sí tengo todas mis cositas, ¿ves? Voy viajando, conociendo pueblitos, volví a Venezuela después de 9 años en ruta, volví a Venezuela por Brasil. Okay. Pero pasé muy rápido porque quería llegar a casa, a Mérida. Ajá. Y bueno, en Mérida no me pude quedar mucho tiempo, estuve un poco con mi familia porque me encanta, los amo, los adoro, pero nada, esta es mi vida. Esto es lo que te hace feliz, lo que te mueve. Poder viajar, poder conocer, poder vender mis artesanías en lugares tan mágicos como este. O sea, es como un sueño, ¿no? Es un sueño, estás viviendo un sueño y para eso, es que en realidad para eso es la vida, tenemos que disfrutarla y hacer lo que realmente nos mueve el alma. De hecho, cuando me bajé de la combi, porque cuando llegué a Venezuela me bajé, pues la desmonté, la limpié, la organicé, le bajé las cortinitas que eran de otro color y ahora se las pinté de anaranjado. Cuando pasó eso, me enfermé. ¿De qué? Porque no quería estar fuera de la combi. Y bueno, las piernas, articulaciones bajas. Y ahí me di cuenta que eso significa como que no estás siguiendo tu camino, no estás siguiendo tu viaje. Así que me volví a montar y seguí mi viaje. Y ya no me duele nada. Puedes soñar, lo puedes lograr. Es así, es así. Sí, solo es perseverancia, paciencia, constancia. Bien, no te alistas porque aquí vamos a hacer ruta y nos vamos a viajar con ella también. ¿La tienes? Todo. Dale, claro que sí. Una mujer es la primera mujer sola que viaja en combi, que viaja por Venezuela, ella sola con Dios. Miren las artesanías que aprendió a hacer en el camino.
inciensos y hace también bisutería. O sea, miren esto, aromaterapia, que saben que lo amamos. Dios mío, qué belleza, por amor a Cristo, que Dios la bendiga, que Dios bendiga su propósito, sus sueños, y como dice ella, a veces no es necesario ni siquiera estar mostrando en las redes tanto, sino simplemente mostrar en realidad lo que tú quieres en ti, o sea, tus sueños, vivir tu propósito. A veces no es necesario ni siquiera tanta red social, que eso es otra de las cosas que le queríamos decir. Este paraíso, como a todos los que vamos en nuestro país, nos hace reflexionar tanto, pero la verdad es que las redes sociales, en serio, se los confieso, agotan. A veces me siento con ansiedad, con tristeza y no sé qué es, y es porque estoy pegada más de 10 minutos. O sea, yo más de 10 minutos no puedo estar porque me da como una ansiedad horrible. Obviamente trabajamos con las redes sociales y para nosotros es un honor apoyarte en cada uno de los sueños, de los viajes que haces, boletos, hospedaje, cruceros, seguros, todo lo que podemos apoyarte, y también los videos que hacemos con todo el amor del mundo. Irían como los produce, los videos que hace de nuestro país. Pero la verdad es que si te puedes desconectar y vivir estas cosas en el momento presente, sin aparentar, sin competir con nadie, sino simplemente estando tú aquí en el ahora, créeme que lo vas a agradecer. Es más, miren esto que no se muestra mucho en las redes sociales, miren mis uñas. ¿Esto qué significa? Que esto fue un buen viaje. Esto es lo que significa, que un viaje termine con las uñas así, significa que fue un buen viaje, sin apariencia, sin nada. Dejando un recuerdo aquí porque Cuyagua marcó nuestras vidas. Así que cuando vengan, por favor, nos mandan una foto y le hacemos un descuento en su próximo viaje con nosotros. Boletos, hospedaje, lo que quieran. Síguenos acá en el Instagram que te sale ahorita abajo. Y un viaje siempre se disfruta más cuando tienes buena compañía, cuando es el alma que conecta, que aprende, que goza. Así que gracias a cada una de las personas que hicieron este viaje único e inolvidable. ¡Pura vida, Gabriela! Por supuesto que el destino es importante, pero cuando aprendemos a disfrutar el camino, del trayecto en sí, cuando contemplamos y sentimos todo, realmente nos sorprendemos. Justo ahí encontramos la belleza y los regalos de Dios.